Senja bagi penikmat luka. Pernahkah kamu bertemu juga? Ia tidak terang, tidak juga gelap. Ia berada di abang terang menuju gelap. Senja memang indah, sering mengantarkanku untuk berpikir tentang betapa menyenangkannya jika langit terus bernuansa senja sepanjang hari, membawa ketenangan. Sayangnya, kenyataan membawa kita harus melalui banyak warna. Warna yang kadang menciptakan kelam untuk sebuah perjalanan kehidupan. Singkat, tapi membekas. Warna bagi penikmat luka. Ia tidak ingin maksud dalam gelap, tapi enggan menyapa terangnya mentari. Walau juga meninggalkan kesan, mampu membawamu dalam ketenangan. Tetap saja, kamu membutuhkan terangnya siang untuk menapaki perjalanan yang memberimu makna untuk hidup. Malam juga tak luput dari fungsinya. Kita membutuhkan gelap untuk merasakan lelah dan meresapi semua hal yang kita lalui untuk menciptakan cerita. Luka dan senja seolah berteman, menciptakan romantisme hati yang terasa sesak oleh kesedihan untuk mencari ketenangan. Jingga seolah menjadi warna untuk tempat bersembunyi. Dalam senja ada jingga, dalam jingga ada hati yang terluka dikemas nuansa. Ini cerita senja bagi penikmat luka. Thank you.